Uqikelelo lwemozulu liyidliva eKapa likhatshwa ngumsinga omoya obanda usuka entshona usingise kwimpuma yelizwe. Ngomso lo msinga omoya obandayo uza kuba sempuma koloni ukuya kuma ngeTheku. Imvula emandla eBhayi lityhilile kumbindi ukuya kumantla elizwe. Kukho isilumkiso semvula emandla eKapa. Umoya obhudla ngamandla kunxweme olukumazantsi elizwe ubangela ukulwatyuza ngamandla kwamaza olwandle. EGauteng inkwankca iqhaqhazelisa amazinyo ngu-12 eBronkhorstspruit, 11 eSprings naseRhawutini. ELimpopo lifudumele ngu-16 eMessina naseGiyani, 18 eBurgersfort. EMpumalanga libalele ngu-24 eSkhukhuza, 12 e-Ermelo no-15 eMiddelburg. KwaZulu-Natal qabaqaba ngamafu lipholile ngu-18 eNanda, eMachobeni naseMatikwe, 20 eRichards Bay, 14 eMnambithi. EMpuma Koloni lisibekele ngu-6 eAlvani, 11 eRhafu nakuKomani, 17 eBhayi. Ngu-14 edwaleni eXhongorha eMthatha. Phantsi kwentaba etafile limathumba ntaka nesibhaxu zenkungu ngu-14 eBhobhofolo, 15 eVostile naseKapa. EMntla Koloni liqhaqhazelisa amazinyo ngu-18 eDiyara, 13 eSpringbok no-12 eUpington. EFreyistata liyabanda ngo-10 eWelkom, 9 eBloemfontein no-11 eSasolburg. EMntla-Ntshona rhwelele ngamafu libanda ngu-13 eMahikeng naseRustenburg, 11 eBloemhof naseTaung.